ตาวตาวอีชองซิกตินชาเสดาวอมาเตชัวดานอกุยองกองจ่ายมัวจงเสียใจต่อในเสดาวตัวกองกุงกองจ่ายสอสื่อนุนเอาเกอีชองซิกตินชาเสดาวนุนอกุจอจอเป็นเสดาวจอลมูเต้ากะสอก็จอจอราเสียที่อยู่ใครเช่นเจ้านุนอหนึ่งมัวยาดัชชีชิชิเชียยืนเดาถอยเจ้าเสดาวจอใช้ตาว อีชงเนี่ยชงซีจงลงชัวเล่งชัวตูนุนอกูจอเป็นลมุไซจอเป็นยาสอยาสอสุดที่อียูเครนซีดาเราอยู่เอวีตัวชัวเชรัสเซียเตี้ยวว่าเจ้ารัสเซียจอชาจอจีกุเนียลอกเก่งเก่ายาสอสุดที่อ๋อรัสเซียขี้ตัวชัวเชลุนจงครัสถ้าเจ้าอวดชิมัวยูเครนจอตุจอเนาะ ยาสอสุที่เป๊ะถ้าจืดเซเลนสกีต้วนจียูเครนจอตู้จอตัวเนาะเจ้ารู้แสงสมีที่เอเยอร์ไฮเดียก็ตัวรู้แสงเกรสเดายูเครนตู้อวดเจ้ายูเครนเตาเก็บป้าจวดเจียพอนจีหลอนเตายูเครนจอพงยูเป็นลมชายเจ้าชาสอสุที่อีวันเด้งอีชมลองส่วนเล่งส่วนตู้ ยูเครนเตาซีดันเราอยู่เอวีขินดาวก็ตัวชัวเชรัสเซียจอชาจอเนี่ยเจ้าฮาราเซียติเชอร์ชองฟรัสเซียตู้ชีจอตัวหลัวเตาจีล็อกเกิงเกาเนี่ยเจ้าหน้ามอนเตอร์จะลีชองฟรัสเซียเคลียเป้ามาจีเตาจัวเต็งชีเกียวเฟ้งจอเจ้าเตาเกาอีเต็งเป้เจียวเฟ้งจะลีชีฮาราเซีย เจยูเครนจอตู้จอตู้ชิจอคินดาวก็ตัวลองเดาจอดันเราอยู่เอวีชิมัวเนงจ้าจอนจงตัวเดาท่าจ่ายเคียวเฉงเก้งย้อนท้องเปล่าฮาราเซียติเคียวรัสเซียเชื่อเดาแล้วตู้จอเดาก็ตัวเนาะเมื่อเดาลู่ดันเราอยู่เอวีตู้เดารัสเซียทัวเชเดาเฮาลู่แสงเปิงกระเราเดาลู่อยู่เอวีเดาทัวเชย้อนจอนเดาลู่แสงวอร์เนส ที่ชิลูเจ้าทัวเชย้อนเจ้าท่าจ่าเฮียจืออาซอฟอีลูเจ้าทัวเชย้อนเจ้าลู่แสงโรสต็อกยูเครนกู้ชาเตาจอก็ตัวหมดเจ้าลู่แสงวอร์เนสที่ยูเครนเคลียเป้าไฮเดียถ้าเจ้าอวนแล้วตัวยออีลูชันดีจอคงเทียจอชัวเปล่งเลียอานาเนฟเดฟพอดักย้อนเจ้าลู่จออันนา กองเฮาตู้เจอยูเครนเคลียเป้าแม่งแม่งไฮเดียรัสเซียจอดิพอตัวที่ไทยรวนดูที่เตาขี้อัวเฮาหรือย้อนเจ้าเดาลู่แสงวอร์เนสเมื่อเช้าเช้าย้อนอินเจ้าเฮาเปล่าลู่ท้องเปล่าลู่ป่าอัวดิจอของนอตู้เจ้าตัวจีกุเนียล็อกเก่งเก่ารัสเซียจอตู้ปะจวบพอชี้ตัวหลัวเตาตู้ชีตาจอ ตัวหลัวเต่าจีล็อกเก่งเก่าเนี่ยจอมเต่าอีลูซาจอเฮาลูจอเป็นไกรลูกของเฮาป้าจัวพอชีรัสเซียชะสอไฮเดียกูชิมัวเก็บปลอตัวตาชิมาก็กูเนี่ยจุ่มเตอีนูเทียนูตื้อเหล่าตันชอดสวยะกูจะลีตุเท่าเจ้าเฮาลูแสงวอร์เนสโอยายาและแสนดังกูเชฟเคียเป้าไฮเดีย เมื่อดาวลู่ดันเราอยู่เอวีตัวเจ้ารัสเซียจอตู้จอตัวที่ไทยจวนดูทัวเช่จอเปล่าเต่าตัวยาป้องหลอดฉีมัวเก๋กุเนี้ยเจ้ารัสเซียลู่ชาจอยังกูเซฟเคลียเป้าให้เตียกูฉีมัวเก๋ปล่าตัวตื่นเนี้ยเจ้าก็กุเนี้ยเที่ยวก็กุเนี้ยนอติเต่าเหล่าก็อินจีต่อข้าอวดจอตู้ป้าจวดตัวหลัวเต่าตัวจอ จะลีลูกของเฮาป้าจวบพอชีรัสเซียเคลียเป้ามาจะเจ้าเต่ายาชองดูนำมอก็กูเนี่ยนอตื้อจีลอดชาตัวเนี่ยจอมเต่าลู่จอเป็นไกรเนี่ยกว่าเด้เจียเต้อยู่ไครมูลอีเซนยี่ปัวกิโลเมตรกองเฮาป้าจวบพอชีรัสเซียเคลียเป้าแม่งแม่งหายเตียมวยก็กูเนี่ยเฮาถ้าจับเป็นไกรตื้อเต่าตัวตัวแล้วต่อก้าอัวหนูตื้อกูดาลีเก่าเซนเมตรอาดะ จอคือชอนจัวเต่ากองเฮาป้าจัวพอชีรัสเซียตาต่อชาฟ้าขอติ้งเหม่งอัวเจ้ามั่วก็กูเนี่ยเนาะเทียนเต่าก็ตัวลันเต่าจะได้เล่าอยู่เอวียูเครนยกขอติ้งเหม่งลอดชับเลยเนาะเจ้าก็กูเนี่ยเนาะกองเฮาป้าจัวพอชีรัสเซียกูเต่าจะเต่าเต้ด้วยเทียเต้วิดีโอ
giờ có cũng nhớ thiết cho tu ba chùa phò si ta tỏ si giờ tua lúa tàu ua đà li cạo xanh mét a đá ý sông nia sông si trong lòng xua lên xua tu đâu có tu lần tàu cho đã lâu như evi tua xe ra xe tế chờ dị nu dị lo tua Ukraine tu tàu tua chọn trong tua xe ra xe tế chú yên chú tả lúa tà xó như trò hào mua tàn trò tế xa lị trò tế xa lị trò thía tàn trò tế chờ ua ra xe xí lo ua kế là lúa tế chờ nhớ trao thảo sau lũ dị lý ta là nọ Ukraine của tao chỉ đã lâu dự ế vì khi có tùa ở trao mua kể của nhớ lo cơn gạo hào lũ sáng Rostock. Tôi dù ở trao trường Frasia, tôi thao dọn tạo lũ sáng Rostock cho tạo kế chính tổng phó sĩ, xì tạo cho lâm mê bê sáng. Thì á, xa lý chi bùa tù tu ba chùa tùa lúa tạo, tùa tùa lúa tạo. Thảo tạo giờ nó cũng xa tạo hay tìa có cũng nhớ tư dân vì giờ cho plow tạo tạo cho đã lâu dự ế vì giá bông lò trâu. Ukraine là cũng xa tạo lành cho lũ lùa hào lử có tùa nọ. Trở lý tù lử thao chư hư, ồ dò dò, Arona và lời cháu xa tạo tỏ can tạo ở bên nụ hay tìa. Nó dò cho kế ua, cho trò, y câu trùa sử dụng gà trâu yên dùa tế chào. Cô tí dàng gạo linh tớ, Ukraine của tao khi có tù nhá trao thảo nụ tỷ o lũ chua lì mua thua xe Russia lũ trẻ lì cho mua lũng bè UNF nhá trao hậu Moscow. Đào Russia lũ tỏa xa cho lỡ gà dòng. Thế tù ở trao, lũ chờ nó cũng nhá lo cơn gạo. Bây lòng sai trao xa xóa sự thi o. Russia khi tùa tê xì xò hào lũ sáng cớt ua chỉ mua Ukraine cho tù trò. Ý xong lòng xua lên xua tù. Như trâu nào mòn tàu thao cho tù trò Alexei Dikaskiski. Tù chê luôn tàu Ukraine bao bao tù trò ua tùa lũ sáng cớt khía bao hải tia. Nam mòn tàu Russia cho tù trò cho các khiến tàu có tùa chú lua mù chùa xe tê xe xò hào lũ sáng cớt. Dạo dò, Ukraine cho tù trò tư trị chuyển trên mùa nhớ trào tê rê dò nọ. Giờ hai tia cho lâm mê bê sàng, Russia nhớ trong tạo lũ sáng cớt, lâu chinh gà xe tia dò vị lý cha, lâu họ trào Russia cho tù trò tùa. Vì trào họ Ukraine cho tù trò tư trị nhớ, tư trị chuyển trên mùa trào cho rê dò nọ. Ta xin mà cho lâm mê bê sàng, ta xin nọ ta tỏ nhớ tí. Thế là trào dụng gạo nhá trào hậu cá á, đào tính châu. Họ tiết thảo là hát trèn trào gạo lì, yên ra nụ thế. Khó sử dụng nó chỉ xin nhá trào lũ xí hợp ua, nụ tì y lũ gạo lì dùa lọt xa lợ. Nói do nụ ua dơ Putin, tư tàu cho chai trào ra xìa cho tú trò. Cho trào nụ tì y lũ gạo lì, lấy dụ chung một danh có tàu tàn trò cho a hậu lũ sáng cớt, ua dụ khoảng tư sáng tàu. Đâu có tuân tàu Russia, chúa sẽ Ukraine nhớ trong tàu lưu sáng cớt, cho tàu lưu chai nhộng tà xì nò bùa lên sứ. Cầu hào tốt cho Ukraine, ý xì cha xó dọn tàu có tùa chú lua, thì anh bảo tàu Russia. Ở Russia tàu, tùa sống trốn tù tùa một chúa sẽ lưu sáng cớt, dì tàu Ukraine bị kìa có tùa nò, gà tàu Russia tế chờ, tàu lưu dị lì. Quân tin đầu Ukraine tới tàu chào Cộng hòa Địa tế Liên Hiệp Quốc thía lũ Cộng hòa Hội Hồng Thập tự Quốc tế lo xì mua lũng bê lũ hù ua ICRC. Tua cộng cháu pháo bá chùa cho lâm mê bê sảnh nhớ trâu cho tha trả á hào lũ sáng cớt của Ukraine ta tỏ chư tùa. Ta chú mà Russia tư tàu trả cho kẻ ua nò dọ tháp láo. Ukraine cho tôi cho cha tàu tiền lợi tới tàu ba chùa đê hào do món nó thiết chua hào trào Russia cho bê sảnh nhớ trồng tàu lũ sáng cớt tha cho Ukraine ta tỏ chư tùa. Trở lý thao cho tôi cho đi Trotskyski khía báo mà. Ukraine cho tôi cho lúc ta tỏ xí cho chỉ khó đê hào nhớ trồng tàu nó thiết lúa tàu xó xí trào cho làm bê sảnh. Tàn trò tì hào lửa nó bùa lên do Ukraine cho tù trò ua. Vì trò khó, Ukraine yên ua trần trả lý sốt so chai tạo cầu hào tia tế do kế ba chùa tí này. Thế là yêu ba chùa trò cho lâm bê sảnh Russia, xua xua dạ ua lâu xa tàu.
bị lòng sai trào xa xò sự thi bé. Thái truyền Zelensky tuân dị Ukraine cho tổ trò nhất trào lúc sáng xa Mỹ thịa giờ hai tia. Có tổ lúc sáng cross the Ukraine tùa trào Ukraine cho phong dự ba chùa triệp hòn dị trào Ukraine. Ít trong lòng số lên số tù thái trị Ukraine và Zelensky từ tàu tuần gì lúc sáng sở Mỹ nhỏ trong nàm môn tờ. Thì giờ từ tàu mua ý lúc trong sinh trí, rõ trong Ukraine bác bảo tù trò phá cao, mua tùng bao dị chào ó, và ta tỏ cổng kế sinh tàu sĩ tùa nhỏ trong lúc sáng cross tàu Russia. Russia từ tàu khi tàu có tùa sống trốn tù tùa trùa sẽ lúc sáng sở Mỹ ủa nhắc kia ít xa lúc sáng cross tàu Russia. Chỉ thảo của Ukraine tạo khí tùa, gà trào lúc sáng cớt. Ukraine tự biết tùa lúc sáng cớt, nhớ trào thảo lúc tỷ trào lúc dị lý thiết xa tạo dành tạo y bùa o lúc giỏi nhớ trào tạo nọ. Thảo ở Yazanovsky tuân dị giao cho tù trò nhớ trào lúc sáng sở Mỹ, giờ tư ô tí rộng lòng cho tế kế xa tạo lần tạo cho thao cho tù trò. Thế giờ thì tao buộc không bị trao cho tú trò, nhớ trao có mừng gì nọ. Thế cho Ukraine giờ Vladimir Zelensky thì tao buộc không bị trao ý tù tú trò của trao xa, nhớ trao có mừng gì sợ mì Ukraine thế. Giờ cha tao hay tìa, ua trao trao thàn trò nê xoay xua tù tư tùa lưu lùa hào lử tí thái bê lưu tế khảo. Ô chào trào thành trò bế cho thao cho, bế cho nọ chữ thiê bế cho tú trò vì có tuồng cả trào lúc sáng cớt. Khó nọ tứ ba chùa tàu, bế lũ tế chào, ô dò bế cho phong dự tứ ba chùa tiệp phòn dì trào bế. Như trào có một chị nọ lòi dò Zelensky cô tàu một chị tụ thao cho tú trò kế xuyên tàu Ukraine. Thế cầu hào thao cho tú trò. Đó trao cho nó chữ ủa chữ tố cái xe sắp lào nhớ trong tàu ba bảo tú trò hào trọng phứ theo kế nhà sinh dục khoanh. Giờ của tàu sĩ thẳng cho trao là cho kế tí thái tí theo chuyện chế tí theo lúa tài xó theo kế ủa tùa tí thái truân đường tàu dục khoanh. Giờ Zelensky là cô ủa tí rộng lòng cho tí kế cha tàu lần tàu Ukraine cho thao cho tú trò như trò hào mua thành trò tù thao cho tú trò ruộn thù tù thao cho tú trò ủa tùa như trò giá xa nụ tùa quý ảnh lý tù thao cho cộng hào lúa tàu xó Ukraine ủa giờ Herman hà lô sáng cầu. Giờ Zelensky hay tìa dù mua anh tàu lúa họ phía bá chủ như trò tàu lúa sáng sở Mỹ. Thế dù mua anh tạo lúc trong xa la, xa tế kế lúa tạo xa nhá trào lúc sáng sở Mỹ, rồi trào cho sáng nhá trào chia tên tạo bê lúc tí chào. Quân tế ua lúc cha anh tu nò lò cho, dạ ua trình kiến chạp lào, dọ bê dù chủ tông ba chi xua có mua kế nhá sáng. Ít trong phong dư xô lên xô tù, nhá trào có một chí lúc sáng sở Mỹ, dạ xa lờ xì cú tàu khi lúc trong xa lăng rào trào tù thao cho kế xía, đạo lúc sáng sở Mỹ ủ nhá trào giá xa lúc tòa cạo tê Ukraine, xí thả cho kế uống ba trào lúc chanh tù nọ. Dạ xa lờ xì khía báo tìa. Công hào tù trò Ukraine tù nhá trào đạo lúc sáng sở Mỹ lúc lùa hào lửa trình kiến xạp lào, dạ dù chủ tí thái, tí chào trình kiến, thế tí chào lúa tờ xo nhá trào tạo lưu sáng nọ, rồi trào kế bá chùa, lòn tạo cho triệp họ tùa tí thái chuẩn đủ. Dạ Zelensky khía báo tìa thơ cho tù trò Zelensky tí tạo chát xó cho tí sự chanh ua tá tỏ chư xì, thế hào lúc sáng khá kếp. Rồi trao giá sắc á tế, thịa tàn trao lúc sáng cớt trao giá lạc. Như trao lúc xí hạ ua giờ tuân dữ sáng sở Mỹ, mà Russia cho tu trò tư tùa lì, chi chào có tùa thua sẻ lúc sáng sở Mỹ. Thịa tùa trao ý tù bê sáng trao sát. Nhớ rộng cho nịa cho chị xuống lên xuống tù, dì hai tìa nên từ mua tới tính mệnh xử lý, cầu nịa đa đa, khón giao tàu thảo ổn nên non gái cái. Là giờ nên khoảng giao ổ bà chú chú, thì anh ấy cho cầu nhà chú chú. Là giờ nên cho hậu bọn nhà lòn trả, chế lúc nào tôi dùng bà tàu nê. Lúc nào ổ lần đầu cho aloe vera, natural ý bùa phình bùa. Chị ta liên đầu giờ hãy tìa lên từ trào tìa lại, là lúc nào tôi dùng bà tàu tàu trả hủ tư xí thế. Thảo liên đầu lúc nào có bà trào thảo ổ bê trào đế cú lá, là giờ bê trào lúa tàu cú. Nếu có bà có bê, chọn gai chú chó sở lưu thế, chọn gai dùa sông sàng. Ý lưu lý nói chế dọn hình gọt đô la sư, dù hai tiền nế ý linh sĩ chế tố dành sĩ tàu lý bế dọc lòng lưu lý. Chế ta xin nói quý vị khi anh nế sĩ xe sĩ lý chá dọ.
chị ông đi chấp lỡ này chị cũng sợ còn nếu mà vừa cho xuống nhà nhỏ nếu mà cho sang cho lên nó nè chị nửa ba rồi dù tùm lại chứ xin chấp lỡ yon rồi dù tùm lại có chút chó ua ba chứ chứ thế thật ơi dù yon rồi chị dù yêu yêu lúc hẳn giáo ơn đây dọ chị nếu mà ít khó cho mẹ mẹ lý nó sứ ít khó mẹ mẹ lý nó sứ chị tự giàu yon rồi là bên rồi chị bên rồi liền bao giờ chị phải nhờ chị nếu thế liền ba tao có biết cho con nhớ có thế à dù nó mù chị nếu thế liền mù tàn cho nó chị dù cho con nhớ thế liền hú thế dù ô ba thế liền chưa cái nhớ chị ta lên đài giờ thì anh ấy sẽ có em nên ô ba chưa cái ta xin đó nè chị nếu muốn cái không mềm mềm lên nó cái không mềm mềm lên nó chị nên nói nhớ chị còn tiền lúc nào ô này chờ rồi sẽ chị nói tao nè chưa cái hành lý rồi ít chọn là dịch tin cha sẽ đợi của mở thế chùa ra sở sự nút nào chùa là sao lý nó sứ giờ hai tiền nên nhẹ cứ cho sở sự thọ ba nếu lúc đăng ký là chỉ subscribe còn số cho và cứ cho tạo ra sở sự chia nên sự tụ thiết lý tạo giải tháo và sao thiết thọ cọ sẽ đợi chuẩn trí do kế nọ ca nhân trồng sứ của chồng.